Kidamtang Prenipai Kretroxia ni Khatkati Police Station angkang National Highway Thongke Braserkep atawar Khatkati SBI Thengno Raikom Saikhyatum Kiri Tarle Pasai Kidenga Dimalong Puthot Aron Repen Kepon Barmis Akove Akreng Kinebdun Thulong Police atum Arnivanga Teng Kiton Kilangasai Kidobom Ahut Ihum Nagaland Dimapur Anathupen Tejpur Anat Kidambom AS 28EC 1642 Apan Kakuruk Donahut Truck a chamber alopen kewan chonghu Barmis akove akreng longponlo kilongpon kove akreng kadukawe thoilapli kepen linsuri isira pharo sirkebra truck kep an aphai longponlo labang solong driver Asmad Ali Asopo Yusuf Ali aphan neponlo lapen ahem kharupetia daranga sorpusi chethan Arona ting pen siding pon si hem kang sam beng pon lo. Bokajan penanan tirang Karbing Long Live.